Nyob zoo na kwv tij, hnub no nyob li pib tshav ntuj lawm, peb cov hav khaub nyuag nquag zog, peb tuaj plag hav zoov tuaj, tuaj yos tshuaj yom, yos tshuaj ntsuab, yog Nplog tias ยาพื้นเมือง na yom, Thaib ces yuav tias สมุนไพร na. Peb nyob tuaj yos tshuaj, tuaj yos tshuaj ntsuab yom, peb leeg na, ib tug ntej pem no, peb leeg, kuv, kuv nas, kuv txais peb. Tus no Hmoob hu ua khaub pog ntsaj. Khaub pog ntsaj, muab pom. Zoo ces muab rhaub haus, rhaub npuas. Khaub pog ntsaj, cov kwv cov khaub pog lwj, tsis zuag li ko ces Nplog hu ua, Nplog hu ua mab txeej no, cov ko Nplog hu khaub pog ntsaj. Kawm tshuaj na. Yog leej twg muaj mob cov xeem cai los kuj sau ntawv rau kuv tau, mloog kuv tau. Kuv tus Facebook los tau, Tuaj Meej Yaj Pus Xas Kij na. Peb dej, cov no tsob no yog pawg ntoo na, tsob no tsob tauj saum ntoo no. Ua, cov tsob ntoo ntiag ne. Tsob no tsob tauj no ne, puag ta pawg ntoo. Cov no yog kuab muaj tsua zoo ntau yam na, tab sis qhov zoo mob tsi no kuv tsis tau qha. Tsuas tas cov no yog kuab muaj tsua. Cov no yog tsis nyob hauv av li na, nyob saum ntoo ib txwm, nyob saum ntoo xwb na, nyob hauv av ces yog muab cog rau hauv av no ces tsis tuaj na. Cov kuab muaj tsua no muaj npe tas kuab muaj tsua ces nws nyob qhov dawb qhov huv, nyob qhov sab xwb na. Ces tsis nyob hauv av li na, nyob saum ntoo ko xwb os. Nyob saum ntoo, muab cog saum ntoo ces mam li tuaj na. Mej cog hauv thoob tej los yeej tuaj, tab sis mej lawv muab cog saw sab, tsis txhob muab av rau hauv li na, mej yuav tsum muab tawv ntoo pom, los yog muab tej hmoov ntoo tej tso hauv xwb, tsis txhob muab av li na, muab av los yeej tsis caj na. Cov no peb Hmoob hu tas kuab muaj tsua na. No na, kuab muaj tsua. Kuab yog saub siv yig no na. Tus tshuaj no zoo ntau yam na. Zoo tus mob ces kuv yuav sib has na, zoo ntau yam. Rau qhov tas tus no yog kuab saub siv yig. Kuab pog kuab yam. Yog Hmoob Dawb tas kuab pog kuab yam. Zoo heev li na, tus tshuaj no zoo thib ib. Nyob saum ntoo xwb na. Qhov no qhov tas kuv qha mej ntawd nyob saum ntoo, nws yuav tsis kam nyob hauv av li na. Nyob saum ntoo xwb mas nws yuav tuaj taug, nws yuav hla, nyob hauv av ces nws yuav tsis tuaj na. Tseem tshuav saum ntoo xwb. Tau kuv nov qab thaij lawm. Nyob nrug tsob tas kuv has ntawd na, tab sis peb muab dob tawm lawm nyob qhov no. Tsob kuab pog kuab yam, kuab pog kuab yam. Tsob no yog tsis paub seb Hmoob Dawb yog hu li cas, tab sis peb Hmoob Leeg los yog Hmoob Sib peb hu nkaj, peb Hmoob hu tas nkaj no na. Cov no nkaj, nkaj ntsuab no. Nkaj cov no los yeej zoo tshuaj tshaj plaws na nkaj na. Seb nej puas muaj leej twg paub kav zoo li no. Cov no yeej zoo tshaj plaws li, zoo tshuaj na, zoo ntau yam tshaj plaws li. No na, tus no tus pas tas zoo yam nkaus tus kuv tas mab ntoo txa na yom. Mab ntoo txa los yog tas ntoo txa. Tab sis tus no tus pas tas sib txawv na. Tus pas tas cov nplooj luj luj yom, tus no nplooj miv miv yom. Ces xav dees tas tus no yog tus cov, tus no tus khu cov puj yom, tus pas tas khu cov txiv yom. Tus pas tas nplooj luj luj na yom.